Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCA rottí foila cúrur mazé. Korona biyaramor zoriya Bormar mazé beci manúic morer, híyan loiyóre duniyaiye Bormar uzu ziyán ekkán nozor hórabottí gomot bodoli zargói. Biyarame manúic beci morer hoilé beci morer, goto haliya ek dinot mazé 1500 foijjonto murda mora de asé, fura dibollá lugi en hoddé. Zeçé fura de, fura de de éçe 1500 mora fura dibollá ek dinot lugi en hoddé. Kiyá fura de de mecin banaiyé uá, cóor ókkolor mazé. Ek dine 1500 mora lugi en hoddé. Híyanollá bóliyóre duniyaolar nozor ziyán ekkán bura asé, híyan bálat firi ítalloi gom kúalaiyóre manúic basa foré de, héndilla ekkán mouka óigiyoi. IOM hoódde, ítara hoódde ki, gelle bosórottú baró e bosór 6 percent decór ottónoitik ziyán niki decór faidabonti nuksanot foóñiccé goi. Tirottá aibó de yíanor hotá félaiyóre 6 percent fissá giyé hoódde. Agottú baró. Age lóti de ene fora. Ei forar uore foijjé de aró 6 percent. Hindustanor mazé korona biyaramor zoriya manúic moijjé de korib 4 lak óite 5 lak. Sainat mazé faní uriyóre korib 24 zon óite 30 zon fán. Aijjanotor mazé zoror faní, lamar faní, uoror faní, tin sair zagar faní zai, faní uiththé de. Mazé mazé mikká. UN e modot goríbo hoódde, modot ziín goríbo Bormáre, Bormáre modot goittó zadde zaga hínor mazé foóñti foóñti militeri zar. Modotore bonno gorér mogor, hítarattú modot loito aibó de, hítarare maredde, militeri zadde. Ziyán Min Thamruni hoódde, ei Min Thamrunir mazé militeri zai, CDF hoódde hítarar loiyóre maramari gorér. Bema hotá iín. Sai kounsiyol ókkole. Tóile ziyán niki UN e modot goittó aibó, modot gorér, gari gura loiyóre giyé modot goríbolla, diyán tinnán cóoror mazé giyé, diyán tinnán cóoror mazé tará manúic ókkolore mari, ítara loi ítara loiyóre, zará barái loito za, hítara loi ítara loiyóre maramari óibo. Tóile UN or modot ziyán loito nodibó pablikore, UN ore duniyai thíyaye Bormáre sanction lagaiyóre boi táikke de tolla, Bormáre honikiyé modot dibo hoódde, híyan Caina edde Raciyar gín bade oinno honikiyé modot dile dibolla bóliyóre ki nogorér, dibo buli fán lagedde hítar uddá bolok gorí der. Kiyólla, larái nogorí, maramari nogorí, manúic mori zargói de óile. Tóile tattú ar ki, híba uggúa tallá kuduruti rahámot uddá loi giyói. Uggúa hísab kitab gorí sailé kuñire dán háiye fán kúci óiye íte. Añára eçé kuñire dán háiye en hoilé maincé biccác goríbo né? Lekin kuñire dán há né, kuñire dán há. Kuñire dán há, kobí kobí há de, daimon no há. Atikká atikká há de. Zará ailla saccá manúic asé, tará hoói fare. Ocúd daru, dabai ocúd ólla há de eriwa. Kuñire kér há, dán há. Tóile dán goruye no há de, kuñire háiye hoilé maincé biccác goríbo né? Toi yíaiyó koruna biyarame manúic marer en hoódde iín maincé hoódde biccác nogorér. Bas, moot aiccé dé moredde en hoór hondine ziíne ham gorér. Ham hondine laici áte náte tar loiyóre mukabela goríbolla ziín tíaiyé, manúic íine hoódde. Añára ekká ekká aziya boiyar. Bema boiyar. Toi hé hísabor uore. Toi báiyain ókkol, yián óilde alok hísab. Ehón zaiyum de apna pointot mazé. Id giyói maincór morar tadad beci ói zaibogói. Ducmon, dui tin ducmon miyá giyói. Bormaye uggúa, Borma, India, Bangal, eçé mazé uggúa gunda asé. Gunda íbaye tin sair decór mazé hókum goré. Bormato, Indiato, Bangaloto, Sri Lankato, Pakistanoto, zibá RAW hoódde íba, ín tin sair decót ata hañsor mazé híbar hókum sole beci issá. Zará sórkar aiyé, sórkar híine 37% solai fare de, 70% uite solaibo ói táke. Tóile taré ze thiañ ze beci de, ítar ham. Íte ze mone hoó, héen goré de dec hínor mazé uñsa nisa gorí fare de gunda íba. Tóile taré Bormaye fana de. Bormar sórkare taré fana de. Aijja no, noggúka bong. Mane furan zobana óite. Ekkán corotor uore. Bodhar yíanot mazé honó bagi tíaito nodibó. Uçí faribó, lekin honó bagiye foran basai nofaribó. Yían honnán? Hindustan, Pakistan, Bangal, ar Borma, eçé mazé ziín mura asé, e mura iínor mazé manúic iín de asé bosobas goré. Hín bosobas goré de nam de tarár meén héçe de. Lekin hítara doóñr uggúa gain. Íbaye sarí mikká ki goré? Rajnitir kéla sarí mikká kéle fucó hama. Tóile Hindustane loraile, zará kemotat aiyé hítara ekká loraile, Bormar kúle zaile goi mottor hítara zaga duwa, hítara nolora. Ar Bangalottí honó taakot nái de, tarár ekká loraiyóre honó mikká cáçaibolla, laribolla. Kiyólla gura dec kada, zettáran asé ettáran, ei hísabor uore taráttu hé taakot nái. Toh hé hísabor uore Pakistane Takistane loto nofa. Bos ítara eçé manúic asé de, Sri Lankaye, beci gura. Tóile Bormaye zettót zaga de, taré, RAW hoódde ítare, Bormaye zettót zaga de, hítar hintí, híte ziyán hoó, híyan íte goré. Zedún paáth uçíbo uçók, Hindustan edde Bangalor fuan mazottí honó paáth uçíyoré thiki nofaré. Kiyá thiki nofaré? Uite dhoóñr de, ítar gutáni dhoóñr. Ítar gutáni dhoóñr. Híte maincóre, íte de asé, héçe asé de, mura bútore ze honó uggúa paáth uçíle mottó ítararé ki goré? Saman suman ókkol bese foóila. Kiyá? Hoddúrot asé, hoçé asé, híin thíkana loibolla wa. Kiyá? Tará saman híin bese de híin hoddúr bará diya foribó. Bará diya foille ítara hoddúrot asé uggúa ot farwa. Te hétolla, hé ítalla búliyoré, gundha ítalla búliyoré, yómma de honó uggúa paáth uçíyoré thiki nofaré. Te ehóno añárar zibá niki asé, añárar age giyói de, híino tará tottí bait óiyoré giyói de. Ítaye lak lak thiañ, kuthi kuthi thiañ far. Age age giyói de paáth hínottú. Añárar Rohingyar paáth age giyói de hínottú lak kuthi thiañ far. Hozzo gola gola. Tóile hé hísabor uore ehón asé de híbaye zodi taré dak birai no dedde óile, manúic uinor ata, agor paáth añára ziín asé híinor ata, ar de asé e leça decór sorkaror ata, duní paáthoré milai, Hamoré age uzaiyóre hame age zafán goríbou. Zodi se taré dhák birai nodedde óile, taré dhák birai doón mani fonku ói zongói, fonku fun mora hodúr dul ói zongói. Bari nofaron. Gíla dóñr ói zongói. Ham hom gorón, boiçá boiçá loón. Boiçá hábaite hábaite íte mazur banai félaibo ínore, manúic ínore. Boiçá de honó tattú hába noforer, Bormaye thiañ der, Bormar thiañ Bormalla estemal gorédde. Bormar thiañ Bormalla estemal gorédde. Tóile hé hísafor uore añárar agor fath ziínottú de asé íte hozzo far. Toi e kulor leça decór maincóre zodi sorkar íbareyó zodi íte hókum gorí faredde óile, híbare loiyóre añárar furannín loiyóre plas gorí diyé de, dunúare dola gorí de, tuáñra zo itaráre cáço goi. Tará noóile Bormar mazé bicí disturb gorér bóle. Dunúare dola gorí diyé, ap nogoródde óile tuáñrar beçi fuain céc, ítarattú baiddógoto goráiyo forer. Ar uitarattú hozzo di féla foribó nogorédde óile. Koume buzíbo de ki, leça decór maincé yó sáñt der ítarare, koume ki buzíbo? Hoda añáráre lo, furan manúic, añáráttu dam asé, añáráre só, sorkare gaáth dedde. Hín gaáth uite diya bad de. Uite diya bad de. Héçe bútore uddá íte hókum gorí fare de. Gaáth híte diya bad de. Hétolla híinoré dóri, itaráre gaáth dile toi koume biccác gorédde ki, oma itarátti de dec ekkán fiçóttu asé, itará gom ham goríbo falla en hoiyóre koume taráre sáñt dibolla bóliyoré. Taráre gaáth diya bái, miting gora bái. Abbar gaáth di loi zagói bái. Héngoríyoré maincóre ekin dilaibólla bóliyoré kucíc gorédde. Yar baade no, Allaye rahámot goillé bondaye kessú gorí nofaré, sane dei faillé taraye ki goríbo re báiyain? Moot hóde íba siríf Allaye gorí fare de, honíkiye maronor doriya gorí nofaré, nomoré. Manúic zibá cóhid ói giyói, híba Allar hókume héddur de. Héçe uite mari, ite mari cóhid ói mori giyói hoódde cis yían no, Allar hókume héddur de yían. Íbar hóiyat héddur de, mogor insánor dile nobuzé deri. Híanoré héddur bóli buzó. Basi ziín asé moot ailé de mori zaibagói. Eçé dui dahát añárar uggúa furan, furan fath, leça decór sorkar fath, dunúa zoitté de yá, íinolla tuáñra kemor ata hañsé tái nofaribá de yían, cótor mazé 97% hoó foribó. Kemor ata hañsé te tái nofaribá. Tái nofaribá hoódde héçe te eéno nái en hoó, tará hoitó saádde ki añára eéno nái. Rohingya thaimot eéno nái. Toi éçe hodún bisar asar goríbolla murubbi hísabe tura bohút manúic zon asé. Híinoré nuksan gorí felaibó. Kiyá? Bormaye thiañ zebór uitaré de, Borgundaré, híinoré hálal goríbolla bóli. Bormaye zebór de, híinoré hálal goríbo. Zeddúr diyé, héddur bór ham goríbo. Híanoré báfiyoré aktheni tuáñrar hoddúr mumikká zai farór. Bakiyó foriyar górot séfor dhor, nizor decór mazé agi muti mor. Foriyar decót séfor dhor. Ó zani hotókkonot hon musibot aiyé, nizor decór mazé agi muti mor. Sobse betar cis yían fottí zonottú yad gorí rakón sa. Onorar thaim ziyán ekkán muúnti aiyér, yían hotornak thaim dahá zar. Tóile kissú fadda aci awaz doinno ókkol tarár fúti óiye, ítara awaz dibou. Toi háf kos, kuccá kos, feço anta nobuzós, hálar futtalar mok, en hoóiyoré maincé théngor sam hábaito age. Fet koñrare mamu, fet koñrar dekkena, mok de beggún musolman mamu. Ekká gorí dabai dese né, zari dese né, hoilé am fatattú uggúa loi, théngor sam ekkán siriyóre, fanit zo uggúat gela diya, akkos kuccá hos, feçan tan no buzos, alar talar mok héng hoiyóre, fú uggúa diyóre hábai diye. Hoto bam gom ói giyé ekká ekká gon lar. Baki kucíc gorá foribó deri beggúnottí. Ki halot solibó de mumikká yíanoré hefazot rakók Allar mazé. Toi héndilla kissú fodda aiccé de tót muúnti aigiyói. Toi hítarar awasor zoriya saiyó. Hono bigiri zaibagói. Bigiri zailé Allar mazé imandar ókkol ziín asé, íinoré kiyamot foijjonto emtahán gorát táibo, zeton no moro eton. Emtahán gorát táibo. Basi faijjó dóile kamiyab, basi no faro dóile halas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.